Karbi Students Association Anglong pho BreakingNews head branch atum pen nit asat lang ki undun ching abang phi mirmili ingtipia phan karchodam. Solar project ke kham khedun atum aphan Forum for Hills Autonomous State Movement atum kapin rempon. BreakingNews Hempu Mukrang Auditorium Hall along BJP Amreng Mandal Committee meet amai ke pamanpon. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha angthek mesen chelongji amar jivan adowai. So amar jivan dowai ke endun pen ni bong ni anak ki jun pen ki miang thek chilong pon bom lo lasela bong pli anak ki jun pen anu se ki mi de je pha e jun po lasela bang hoten ta labang so mar jibona dawai chu endun hur tha le pe phone chu contact dun hur tha ki so e bang ajona ki song bong anta ki mi pon je phan abang hoten na chu endun ran ti thani ta ki chu pen si ki miang thek ki chilong si pini rat tum han pachini dun lo ange so dawai chu chen ko ge phung pong ge so phugar ting son ason ke so son do pik se tanane la so devai ke chupe ne nan ke akhi me ya son si che theglong na pen an pe ne ta chu me mu cha son si che theglong KarbiAnglongLIVE adaba birtalong pen elisami mirinan sipi penia birtang ton pen arju panikta. Amreng constituency a hempi BreakingNews arong along social worker mate abarim VDC chairman borsing ing tilapen konmai inghipi asupi mirmili ingtipi log echarli ningke hang pik mate kachepaduk pik ajok pining surihini ra ingkora pho nid asatlang ki piduna long mesenang thek chepalong dun si KarbiAnglong la pen BreakingNews a hawara phan nongme wan pilo la pen BreakingNews a hawar pen ke nid asatlang ki undun cheng abang philo lason si mirmili ingtipi alangli ke BreakingNews Don Bosco High School pensi metric asatlang chepa undun lo la pendet ke hojai achmal super 40 along charidun si surihini ra ingkora pho nid asatlang mesen pen chepa undun lo pusi nang pachini dun Karbi Students Association Anglong pho BreakingNews head branch atum pen Hamran Regional Committee along Finance Secretary Tinku Hanse atum mirmili ingtipi nid asatlang angthek mesen pu arjulong si tongse kot pen ahem an humri damsi Karbia poho pen archo damsi kewang jilangani ke claim ke dam jialong ke mesen jia phan ning pathedun halapu mirmili ingtipi pen kaning jepon ke non nid asatlang aphan ke charlie bomb alang tung sitami kapor hi bang kang ton te de jia phan thampon lapen itip ke tok dun pen satlang along undun de det sitami uthot ke tok dun thu jia phan bor iponang jiputa ning jepon dak itum BreakingNews hawar bate itum KarbiAnglong hawar pen itum dak BreakingNews itum bongso mirmili ingtipi alangli sambe iniani nit asatlang ki undun pen nitum ta ning karong itum karbilo charlia song pen sambe dak alangli tu hem nang humrisi nitum kacho amai de konglo lasi isi message kipi kang tungo bang ke nitum KarbiAnglong nitum nit asatlang ki undun abang pu bate abang fi sambe jum olang lasi ansuse nit asatlang pa unduni phasi nilhin pen bang ke isi message ipilo lasi nit asatlang ke itum KarbiAnglong ki jum join nilo lasi ansuse satlang bang ki unduni phasi nili tum karbilo charlie song pen isi message na pilo nangli men ko sonik lo nili men ke mirmili tipi nangli labangso need exam kachipa undun kon lo nangli ningarong pikloma nili ngarong lo satisfied lo ma satisfied lo kon lo nangli rank ke all india rank bang ke 1,18,839 lapan category rank bang ke 1,170 nangli labangso exam ke tokdon phan kon lo kisung nangli kani ni guys la depression da dikila negative dam ji bang ke non la kapohia tum ansita me ninchipa binang ne poshi purote unbek ji pu ka eta ninchipa dunang ko la pen non ki bang ji tum ansita me anin ki hang ading da pachun ponji phan nedi pe mane
Nili ben pachini pon. La saya Fransi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Turiram Roham Kusame Nili Supi Pan Texer pu alang kedam tang admission hut Karjulong pen alang li akirap tepi kepor alang li phanta churupar piklo alang li phan pustame non kibang jelang stame arnam mansuse ahir jume pipidun bom lo na la son tak sini tuma korte hondera pustame mirmili texer pu alang li pustame naga cherabdun thedungdo alang li phan pustame churupar piklo apen alang li phan pustame kibang jelang pustame alang li phan pustame arnam ahir jume pipi bom lo na nang li sopi bihek pen ko lo bang so school pen lo kachali apang cheng donik chengke behek pen ta dak jirindeng Don Bosco pen sipurhi alang li behek pen pustame tuition ke ana ning hang he athe tuition gen ke ne por pedam khapu se alang kai tapu ni mithang ni hemalong ne chibor iji athe ne mithang kachibor i ilo aki menai po kai ha beheka ku pen ta alang salambang ningjebe Jirikindeng ben sem singing ti KarbiAnglongLIVE. Kedamtang wusik ni pai kritrogar ni Forum for Hills Autonomous Movement atumpen perangkia mai ingi ponsi solar project ke khamke dona tumapan Forum for Hills Autonomous State Movement atum kapin rempon. Bangso perangkia mai along Forum for Hills Autonomous State Movement kongchun bang Peter Tiso pen kaning jepon ke Karbi Anglong pen Nagalena hoelong solar project ki BG po along long kathara hawar along an humri damsi rada tumpen chingki chingwai padopon lo. Lapen solar project ki parlo hawar aradatum anke solar project ki BG aphan thang tak ke kham khedun ave. Lapen labangso hawar lom ke naga lapen ki chia so tumsi longle nam labe. Lasi solar project ki bilo pulote lahaya naga pen ki chia so tuma phandak pen toilong po. Lapen Karbi Anglong aduya hoya long kacherai komji aphanta warsai long pon po. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum laso solar project ki BG puke 6 schedule aja kongpen. Bonta All Party Hills Leaders Conference asong mate jai kathara tum labangso solar project aputhak ke khamkhe dun ke chokchit hektik lo. Lasi solar project akam aphan ke khamkhe dun atum aphan ke sodak pen pinrem pon lopusi Forum for Hills Autonomous State Movement akongchun bang Peter Tiso sodak pen pachini pon. Jong si solar project bibedal lo pelotang de halatum bangke bang long lich en depo anjela bangke peju pen lo pelotang de bangke lage Nagaland si pinchong depo athe maximum ke hapuka unrecognized naga tribe atum se dage kinap pelotang de lage alang tuma bangke Karbi phale ka protect ali bon tame naga pansi long le nang chi enun pusi alang litum bangke invite rong lo la bangke alang litum bangke long le naga tum nang tum kenau por nang tum nang chi enun po tangte 6 schedule aron along ke pudak lo alang litum bang pulo 6 schedule aja kong pathei nang ji po alang litum ke slogan ang se semlo pulo tangte non 6 schedule man siket deng lo aku 6 schedule aja kong masih aku kapa bob tu ji po lasila so putha bangke ni litum alang litum pan condemn lo alang litum na pugali la ko oppose atum pan ana bangke ni litum condemn lo Solar project ki BG pu ke parlo pon an along le ahem pho tuma phan arona ting pen long le namta Vivek nangji athe kiduk det arara tum saide ang tan pen long le kavi pin atum amen kachi jok dun tap te de ji aphan ASDC Youth Front Lipson Crop and kachuning ri padopon Pipo kai ben along le ave pin atumange dak chi yokunang ne ubang sini li chuning ri ji ampene government manta ne li si ke chuning ri kan tumange government atumangta 2018 land compensation la sorting masi pinangji nili pudai bo bangke athe ladak elitung mabang compensation pinang bang transparency donangji transparency la penke resettlement pinangji la sorting masi RFCT LARR la so ekating masi itu mang compensation da government fansi kechuniri kang tu entum 6 bangtang ponai project itu autonomous council handle aja ko ke lapan alang tu any planning mesena planning ke pon along bangke iltum ka opposite bangke chokte daji meme daji athe alang tum same autonomous council made itum a district consultancy revenue
ansu se ke pe ong bon thek jima la pen itoma district ansu se poson si job employment amoka ki pi thek jima da pen kidu kela arara tumhan ko poson si alam tum masame sakuri bakuri pen senglok la pen economic ahin pen senglok kando gawe ki pi bon thek jima pu Thomas Council atum Dr. Tuliram Longhang alang li pen senglok alang li timatun kabor ialong ini tum langdun prong chora bang choga deji la pen ang tu we claim baling chok je heno pugi pudun bangke chok je deji. News report KarbiAnglongLIVE. Lakha sirkep Amreng constituency jirkindeng hempu mukrang aldateram holalong kedam tang wo signify kretrogar ni BJP Amreng Mandal Committee meet amai ke padukpon. Bangso mayalong alhui sarpia mana pengpen local MSC Rina terang PEM Karbi Anglong Autonomous Council lapen BJP District Committee pen Ruptalin Teron P pusita me cetong dunlo. BJP District Committee atum an pusita me MLA kilik nangkate bok hetlu po potsi party ke pangtang ponji mate song ke pangtang ponji aphan kangdang amai pedo etlo lason thak thaksi Amreng Mandal Committee atum ta kaprek asong pen kewang BJP party along nang chipa ok dun atum pen la anso se song along sai ke claim rapet pen kewang ji MLA kilik along BJP asong ke pahai ji aphan bidi sore chethampon lapen bangso mai along Mandal Committee lapen Food Committee along ke claim ka chipaduk atum aphan Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen nang kilo a gift pusitami pajirpon Ladak district long executive judat pen Mandal tins dame executive meeting donai kusini tum tami pingadak nainong Amreng constituency parlo ladak Amreng Mandal pen meeting ladak tum executive meeting dokalo Mandal asi ladak bangke lapulo nilitum non MLA election nang kilelo lasi maso aku tak mitu ki claim ke dam nangji mate somsi ke bangja porus tamil itu maso kacipang tang konji mate pinangan party ci open ladak nang ki join unta do las alang itu manta pin ladak pinang ke hang do las alang itu mas tami ki claim ke dam ni ko son marasilan men ci cing kan kono lapen mondol ngarpu do an tu ladak tin cepat ado lapen ini bahini terakhir kita onde tu lalang itu hem pena pe asap kesung kasih sakit beten lapen buda presiden sekretari tumbang kena kita ongun pet sekiong loh ini bahini vaksin kita ongun cakap kasih seorang taksi ini tu organisation arona pengpen district pen stane kebhari pena kita itu alang di dalam pribadi alang di stane ladak Amreng homostil loh BJP ki claim kedan ini senji aphan alang di stane pena ada BJP ki claim ki bang tuhan soya ki soya tuhan kan ladak alam kan tollo jirikindeng pen samsing inti KarbiAnglongLIVE. Nihang Karbi Baptist Association Saphapani along Riangkang Bhom Kuruarni mate kedam tang wo signify krep horni pirthe adang along poarani ke talondun along pacheton dun si Lakhijan Baptist amonduli along ta misen me adpensi poarani talondun pusibirta nang pali Bible kang thiralong pen athepi ke anpon ang deng laki Jeremiah ang deng pi kritroxi ang deng so troxi along pen athepi responsi ada por phai cresia por pen Lakhijan Baptist amonduli nimarli amai phi Birtina therapy pen chepahem phi pon amai along kinang sot alam monduli chunbang Ranjit Hansi pensi lamthan pajemi pon aduntu Lakhijan Baptist amonduli nimarli atum pen po arani amen pen ningkang sam anong e chepajir ponlo aduntu po arni pen pachiton ponsi chopha thanbang Reverend Dr. Aron Teron pen Arnamalam Than Ponsi Mesen pen po arani amai pichun ponlo Bukajan penanantirang KarbiAnglongLIVE.
de thak nonapor babi theng pi theng prang rikang nune kachingjok ningkarong amekewang asonsi lokhimon adhorom mate anim kepaklang abangphu kurusar lokhon ingti hensek pirthe kahachiarni ningarong pen lokhimon adowan tin nalong sidami mahangethek ani guru chingdu padukpon Lasonsi lakhain kore trok Dwarbaguri MAC constituency ke parlo dolamara Lokhimon Ashram Anparta Bapuram Tokbi Lokhimon Adowan P Along Sitame Sai Angdenga Tengpen Kurusar Lokhoning Tihensek Pirthe Hachiarni Guru Chingdu Kajai Mek Misenpen Talon Pon Lapen Sai Angdenga Tengpen Adabapor Pen Kang Thir Methek Guru Po Atumaphan Kideng Lapen Radamai Pi Ching Ponsi Pinangan Sai Ating Pen Claim Damsi Misenpen Sai Pichun Ponlo Nikar suri hinira inkoira ini wo secret rock kurusar itu pirhe na khatiani itu ningkarong kacipi labaksorni lasinon nilitum sai deng pon bom lake lunkan kacipati bate karju ke thang hai sinil tum tempon bom lo pedap nilitum ithur pen elason lo dia nilitum asengkan rangta Guru po fansi kedeng guru po mante guru sara purun guru po thmasi riking ar samlo riking ar samdet pen athi niletum rat doan pen man peng kipi det pen ka themi thek kilo la pen det pen niletum archu det pen athi ako niletum uthot rat king room fc ako non lason thakha kilun ki kam dipon lo guru sar kethana teng pen mang sewarni bang kenang letum Guru Cingduk apa porcok det penang letum rabdak sitame kibikici pusar pen ningarong sipi tulun kan kecepati pen cenglok lam kam cetan tu pusi nitum non pangceng pon bom lo pen asai ta pangceng deng pon bom lo non klim somaratum alang dentum risoi jang lun kan cepati pon News Report KarbiAnglongLIVE Tang depinia da babirta ke lapuan si kang ton paniklo.